梅洛特的探班日记。Utta TV。Hello， 大家好，欢迎来收看 Utta TV。今天呢，就来到雷洛特的第二个环节哦，就是我们要去探班一些雷洛特的学长，还有一些他们已经有了工作经验在实习啊，或者是签了工签的一些学生。那么今天呢，我们来到这个站呢，就是蒙日广场这个站。这个站上面呢，就有一家在当地人气非常高的法国的家庭式甜品面包店，里面呢，就是有我们的一个可爱的学长许许，他也很想了解一下他平时的日常工作啊，究竟一个正职的甜品师在法国的工作是怎么样的，他的日常生活究竟是怎么样的一个状态。许许，好久不见，好久不见，好久不见。哎 ，OK 吗？忙吗？现在？忙吗？没事，不忙。Hello，OK，那么我们现在就找到了许许，然后他就是雷洛特的一个成功毕业生。对对对，这边是给你工作签证。对对对，对，我们一进来这边就看到超多甜品的，其实大部分都是你做的。啊，对对对，一般都是我做，就全部。现在对，一般都是我做。自从我申了工签之后，巧克力啊什么。对，巧克力，像什么电脑巧克力啊，马卡龙、蛋糕、cake、一些夸桑啊，那些维也纳菜也都是我来做的，对。就基本上整个店都是他做的啊，对对对，好厉害的。从2013年过来的，现在是我第六年。我在雷诺特学了将近一年，加上那些进修的话。但你是全餐还是学啊？全餐，对，就是法餐也要学。对对对对对。啊，许许，你的工作时长平时是怎么样？几点起床？几点下班？是比较早，应该是早上6点我要到店里，所以我一般因为我住得近，所以我5点半要起床。我们8点开店，7点半就都准备好了。下班的话分季节嘛，如果夏季的话就是2-3点我就能下班，冬天的话稍微要长一点，可能5点6点。为什么要长那么多？因为买的人多，夏天吃甜点的人不是很多。一开始我在别的学校学完之后，我在这边实习之后，我老板就推荐这个雷诺特给我，就说学校不错之类的。哪里老板？就是我现在这个店。现在这个老板。对，因为在雷诺特之后就是又推荐到三星去实习嘛，我去完之后开始找工作，因为我更喜欢做甜点方面嘛。其实有好几个 offer， 因为我成绩也不错，然后那个优等生。对，成这边老板，因为他已经认识我，之前在这边做过。对，而且我在这边做挺开心的，然后我就直接过来，然后就直接换工签了。那你们平时一个月薪酬多少？薪水的话，刚进来的话，对，跟最低工资差不多，1300左右吧。就除了税后，税前。对，我说的都税后，我说的都税后。对，然后再往上走，就是像我现在1650税后的。哦。对对对对对。不错。这么多甜品，你是哪个觉得最好做的？对，你觉得最好吃？是最好吃的一个是那个我不会收购浪方的那个，对对对对，还有一个那巴黎贝斯车轮泡，也是巧克力的。一个是帕利内的榛子酱，榛子酱，一个巧克力。Ouais. Thierry, vous l'avez vu il y a 5 ans. Oui. Et pourquoi il est resté? Bah, il...Au début, il était stagiaire pendant un an. Et après, donc, je lui ai fait ses papiers. Oui. Parce qu'il était courageux, travaille bien. Et très bon. Okay. C'est quelqu'un qui aime beaucoup la pâtisserie. Oui. Qui est très sérieux. Voilà. Qui est sympa aussi, hein, ce que ça... Voilà.今天的这个采访就到这里了，超级超级开心，可以探班探到许许的班，我现在就要走了。对，可能过几天再给大家拍下一家。那今天乌塔就来到了另外一家甜品店，然后这家甜品店呢也是有一个雷洛特的学生，是一个台湾学生哦，他就在这边签了工作签证，是一家比较法式小清新的甜品店，然后跟之前许许的那一家甜品店的风格呢是不太一样的。
现在在我右边的是严贤。Hello，Hello， 你是在这边做全职工作？嗯、对，就你是哪里人？台中人。哦，台中哦，嘿嘿嘿，台中。你在这边多久了？两年，差不多两年半了。在法国？对对。那你在雷诺特学多久？整个结束差不多一年吧。先在这边实习，自己找的实习，自己找的，嗯、然后就很顺利，这样实习多久？半年，然后就换工作。哇，好厉害！对对对对。你们工作时间一天多少小时？要看就是忙不忙，如果忙的话可能要13-14个小时，六点半开始做到完，如果忙一点可能7-8点才结束。晚上七八点，那睡眠时间很少。蛮少的，因为我也是住在外省。对对对，就是离家可能要一个多小时，差不多一个小时，差不多。嗯，毕业出来之后找工作容易吗？有没有遇到什么困难？就最困难的地方？最困难的地方一切都比较顺利？其实都蛮顺利的耶。对啊对啊，超好的。嗯，可能就是法文要好一点。那现在工作上法文有没有问题？没有什么问题，就工作就没有。对对对对对，但聊天就有。就工作没有问题，工作没有什么问题，聊天就有。对啊对啊，当初我是在台湾先学半年，然后就过来读雷诺特了。那雷诺特没有当语言，就直接过来。就直接读雷诺特。上课的时候有困难吗？还好，专业方面就 OK。对，其他方面就不 OK。那这两年真的很厉害。嗯，还行啊，嗯，超厉害。那棉仙，你为什么要学甜点？因为当初大学的时候就是学餐饮毕业的，在台湾、哦。对，在台湾的时候就是，因为我们大学会有实习，当时就是也是走烘焙方面，之后就是出来工作的时候就走烘焙，在台湾工作两年。哦，在台湾已经工作两年。对对，已经先工作了。你在台中还是？都在台中，都在台中，嘿嘿，反正就是在台湾做法式甜点，还是比较有一些改良啦，所以就想说来法国看看，就是真正的法式甜点是怎么样子。但台湾的法式甜点有跟这里有不一样吗？因为台湾其实就是比较有点日法的感觉，就是还是带有一些日本的就是融合这样子，我觉得跟这里比较不太一样。当初出来的时候你父母是支持你还是反对？哦，支持的。哦，就父母都很支持。对啊对啊，他们就说就出来多看看这样。哦，那还比较好。嗯，很开明。很开明。对啊、嗯、对。那么雷诺特学到的技能出来能够用在哪些地方？因为是基本上都能够用到。基本上都能够用，因为基本课程就是教你所有的就法式甜点的基本，其实每样甜点都会用到它的基本功，都还是会有相关性。就基本上出来就老板会有教很多东西，还是说马上可以上手？因为我之前就是做这个，所以就是还可以，但我不确定就是其他人是怎样。对啊，好，Bonjour. Vous êtes patron ici? Oui. Vous appelez comment? Francesca. Et ça fait combien de temps? Alors, en novembre, on va faire 2 ans. Alors, moi, j'ai fait masterclass Les Nôtres en 2011. J'ai fait presque 1 an à l'école Les Nôtres. Et c'était très, très bien. Moi, j'ai un très bon souvenir de Les Nôtres. J'ai fait beaucoup de cours, j'ai appris beaucoup de choses. J'étais très, très content quand j'ai fini mon cours chez Les Nôtres. C'était vraiment une belle expérience. J'ai appris plein de choses.Après les nôtres, j'ai commencé à travailler un peu à Paris. C'était pas facile de rentrer dans le monde du travail en France. Après, j'avais le rêve quand même de faire une boutique à Paris. Et petit à petit, avec beaucoup de travail, les choses sont arrivées. Et aujourd'hui, voilà, il y a la boutique ici. C'était très bien. Le dessert, vous aimez plus ? Moi... moi, j'aime beaucoup...moi j'aime beaucoup la vanille déjà, donc millefeuille vanille, chou vanille j'aime beaucoup. Après praliné Paris-Brest, ça c'est très bon aussi. Mais après on aime tout ce qu'on fait on aime. Mais moi préféré je pense que c'est oui, chou vanille j'aime beaucoup. Voilà, je suis passionnée de vanille. Ici que ça vous fait le design? Nous on avait des idées avec ma famille, on a tout décoré, tout fait comme une maison, donc c'est très chaleureuse. Mais nous on avait choisi de faire une boutique très claireavec beaucoup de lumière, et après on a mis des petits détails pour faire comme à la maison. Quand on dit c'est notre pâtisserie, ça devient une autre personne, d'accord? C'est comme chez lui, comme à la maison. Parce que j'aime beaucoup le bleu. Oui, quand on a acheté la boutique, on a acheté les murs, la boutique était bleue. Oui. On a dit mais c'est bien bleu, beaucoup de monde dit non, bleu c'est pas couleur pâtisserie, c'est oui, bizarre, c'est couleur du poisson. On a dit mais c'était très joliAlors on a laissé comme ça aujourd'hui et tout le monde il se rappelle de cette couleur et il vient ici aussi. Les gens ils l'aiment bien, ça est devenu un point de repère, donc on est content. Et je trouve qu'ils ont une mentalité
très très carré, donc c'est, c'est très précis. Ils sont passionnés, beaucoup de passion. Et ils ne se fatiguent pas facilement, donc chi et travail, oui, travail, travail, c'est travail, bien. Travail. Très sérieuse. Merci à vous. Merci beaucoup. OK， 那么我们今天的探班呢就到这里了，然后超级超级谢谢大家收看，然后我们下一集呢会到另外一个地方给大家探班。好，那我们今天节目就到这里了，希望大家喜欢这个影片，拜拜，下次再见，拜拜，拜拜，ciao ciao。好吧 ，Bonjour 呢。Tu comptes? Ah oui, mais non, c'est bon. Le vrai pig-vite. Oui. Voilà. Je vends les pig-vite 100 euros et vous pouvez, vous voyez un petit peu, c'est magnifique. C'est beaucoup de fonctions. Beaucoup de fonctions, voilà.